Ai minyak segayung-gayung lelak ditapak bidadari. Ini Andan duduk serupa payung, ini Andan bediri baka bidadari. Betemu baru kitai Uchau ba langkau ini Andan. Selamat lemai ngagai bala uchu-uchu ini ke dikesayau ukai enggau ini tang meh enggau orang bukai. Nyadi lemai tu ini ka merindang bala kita enggau tampung ensera Kunchit Kemali ba tusun ke 18 au. Lebuh maya Kunchit Kemali datai ba tebing ai dia. Peda iya ari ka ujan malik iya kulu. Peda iya bisi batu besai ba seberai. Peda iya bisi ga nyengkal sungai nya kayu tauka batang meh reti nya. Nadai alih pajak ke tu. Manah agi aku belalai dalam lubang batu din dulu. Nguing kunchit kemali. Udah nya iya lalu bejalai ke ulu. Datai ba punggang batang nya, iya lalu niti batang nya ke seberai. Datai kunchit kemali ba mua lubang batu nya. Peda iya Nadai enda ngemanah nya tangga bisi tang nadai tiang pemesai batu nya mesai langkau umai kitai bisi pemesai batu nya ko ensera. Baka langkau umai kitai nya amat amat pendiau batu nya. Utai ke nadai dia tiang nya enggau. Mua empelua. Tama kunchit kemali ke dalam lubang batu kin. Peda iya baruh nya baka gelegau rumah kitai nya amat amat. Dalam lubang batu nya mega bisi dapur ba dinding bisi dikaitka kali periuk. Lebuh kunchit kemali ka ngingkas ke kali, sepi iya lekat enggai nyadi diulih ke iya kali nya nyau engkerambit ba dinding. Periuk pen baka nya ga bela engkerambit ba dinding baka kali nya tadi. Nadai meh utai ngenyelai tu deh. Pia deh ko kunchit kemali kada enda tu dikumbai orang rumah nyadi batu. Pia ko runding kunchit kemali. Ninga kunchit kemali meletup guntur nadai enda nginggal nya. Batu nya begetal bedau ga ujan lebuh maya nya. Kunchit kemali lalu pansut ngiga kayu ngambi bisi kena ngidupka api dalam lubang batu nya dia. Udah iya bulih kayu iya lalu tama ke dalam lubang batu nya baru. Enda lama udah nya hari pen alu ujan. Ujan enggau ke kudi meh nya. Hari maya nya sigi. Udah lemai amat, ti baka hari nya enda ujan didinga munyi ngingit. Hari udah malam, nyau ngetu ga ujan. Lebuh kunchit kemali tinduk malam nya, dia iya alu bulih mimpi anak aku dalam kandi de nya bisi ditepau aku. Karung, kelambi baju bali. Sebedau dek niki ke rumah Raja Merum, pasuk ke dek baju nya. Seagi dek bedau datai ba menua Gelong ngemai anak Raja Merum, anak gui muka baju nya dek anak. Tang ti anak dara Raja Merum nya ulih muka baju dek nya lebuh maya seduai ke bemalam sebelah rantau jalai nadai ku enggau iya meh. Aku ngasuh dek ngena baju nya enggai ke dek. Alah tundi alah uti gasak ke bala sida jeli sebala. Bala munsuh nya anak. Anang enda bejimat, anang enda ngadang. Mupuk aku. Dani dai umbas nya tinduk. Pia ku Keling bejaku enggau anak iya Kunchit Kemali dalam mimpi. Udah nya Kunchit Kemali lalu ensugau ngangkatka diri. Ti baka dia bisi manuk udah beterauk munyi kukuk manuk. Sigi udah tawas amat ari maya Kunchit Kemali angkat nya. Munyi burung udah ricih amat pagi nya. Angkat Kunchit Kemali iya lalu ngadu ke utai udah iya tembu makai pagi nya. Lebuh maya ngebuk kandi ka ngulih ke insap. Jari lalu tegama ke gari. Lebuh iya mansut ke gari nya peda iya nadai enda ngenyai nya pemadu penyai utai meh baju nya. Iya ga chelum nyau bekebuchai charik kiba kanan. Baka ni ngena baju ngenyai tu ah. Nyau baka selap periuk. Manah agi selap uduk tinduk. Pia ku kutak kunchit kemali. Kala ditu nadai orang. Manah agi uji ka aku ditu dulu baju tu. Nadai pemali nguji ke tu dulu pelaba aku. Udah nya alu dipasuk ka kunchit kemali baju berantu apai iya. Keling nya. Kelambi karung balik. Peda enda lama udah nya kamau kunchi kemali lalu bebalik tuai. Taja pen pia enda ga muai iya nyenggala jai enda tang meh tuai ti dipeda sigi Ukai ipek indu ke umur 20 taun kira meh umur kunchit kemali lebuh maya iya masuk ke baju berantu apai iya keling nya. Kelambi karung balik nya 50 taun kira pia meh penuai kunchit kemali. Nemu ga keling. Enda agi iya ngaga gamal anek nya kelalu tuai. Meda baka nya enda ga kunchit kemali mayuh jaku laban enda tuai enda gamal iya ngena baju berantu kelambi baju bali apai iya keling nya. Eh kapa muka baju tu enggai ke enda ingat dipasuk ke pia ku kunchit kemali. Udah nya kunchit kemali lalu mansut kediri ari lubang batu nya. Jalai nya meh ditengah kunchit kemali. Iya enda ngelayang ke seberai. Udah nya kunchit kemali lalu ngembu kediri sepi kunchit kemali lebuh maya kaki iya nyingkang nya tak nyau tegal agi ari kemari. Engka ketegal udah ngena baju berantu kelambi karung balik apai iya nya meh kebuah iya tegal agi. Tang tak nyau beteguyap kayu dia kena pansa iya batu-batu rangkang kayu tepelanting kena tajal kaki iya. Benung orang ka berengkah makai tengah hari dia kunchit kemali lalu datai ba kaki tangga rumah panjai tuai rumah Raja Merum ba menua Lupek Pama. Sida sauh iya ke betuai ke apai iya Jeli tumu mimit sida iya datai ari kunchit kemali. Bala sida jeli sebala dipeda baka ke manah tang sida nya udu ngipa orang sebelah tanah ti sida enda puas ati. Sida sigi ngereja ke orang ba dalam kampung sebelah endur iya ke enda temu orang meh sida munuh orang. Dikenang kitai kunchit kemali. Datai iya ba kaki tangga baru ka ngangau nanya ke penyadi rumah panjai kunchit kemali. Baru ka. Tekerebek mulut iya. Peda iya, laki siku pansut ke tanju ka kemi. Biak lelaki nya dipeda iya. Kira rambau iya empu bisi lelaki nya baru ka nurun tangga. Peda iya bisi orang dedegi ba kaki tangga. Oh aya pia ko lelaki nya dikangau ke orang aya meh tudah kunchit kemali. Lalu aya. Balu baru ka berengkah makai orang ba ruai dia. Au Igat nyadi rumah kita tu deh Igat. Nyadi aya niki meh aku ka kemi pia ko lelaki nya jaku amat agi iya. Engka nya udah kena pansa utai sebelah tisi dinding dia kini. Lelaki nya endang orang ba rumah panjai nya empu nama iya dikangau ke orang Ligau. Engka iya udu leligau digaga ke orang Ligau nama iya. Ninga laki nya madah ke rumah sida nyadi dia kunchit kemali alu niki. Peda kunchit kemali orang ba ruai benung makai. Dia apai tuai siku alu tepeda ke kunchit kemali. Ditu tuah berimbai unggau pia ko apai tuai nya ngangau ke kunchit kemali iya ke agi dedegi ba mua pintu. Mansang kunchit kemali alu duduk ngerimbai apai tuai nya. Lalu disungkit ka apai tuai nya asi meh kunchit kemali. Makai dulu unggau legi baru kitai berandau ke utai bukai pia ko apai tuai nya berandau enggau kunchit kemali. Besai diri tubuh apai tuai nya dipeda kunchit kemali. Isi apai tuai nya dipeda kunchit kemali pen. Besigu. Udah orang tembu makai tengah hari nya, sida ke nginsap alu betungkun ke insap. Enda lama udah nya alu dianchau ke orang puak kumbu ba tengah ruai. Udah nya atas puak kumbu nya diengkah ke orang bungai seri. Manah amat bungai seri nya nyau perenching. Udah nya. Alu angkat tuai rumah. Apai tuai iya ke berimbai enggau kunchit kemali makai tadi. Tuai rumah ba rumah panjai nya. Nyadi tabi basa nuju bala kita iya ke bisi datai ari menua Kantuk Kemiding. Pejalai bala kita kitu udah mega ditemu. Ari nya tadi utai ke ka diuji ke kita udah dibantai ke ba ruai ditu nya mata kita empu udah meda nadai dipelalai ke aku. Sapa ulih mulai ke pendiau pengidup bungai nya. Nyadi mensia. Orang nya meh jadi enggau iya. Bungai nya endang anak dara aku. Kebuah iya baka tu diasuh aku adu ke maning pia ku Raja Merum bejaku madah ngagai sida jeli. Nyadi ba umur nadai ditatak amat meh kita nya ulih mulai ke bungai nya nyadi anak dara aku. Sapa iya ke mujur mulai ke iya, orang nya meh nyadi ke menantu aku. Kebuah aku ngaga semua utai tu suba, kami sebilik nyau buntal nadai entu meruan tinduk pintu enda ngetu tukang tikup. Iya empu buntal meh digayap orang ninting malam. Ari nya, aku enggau indai iya ngasuh manang ngaga iya nyadi bungai seri nya. Diatu maning iya ke ngaga semua utai nya suba udah nadai. Kenu ku iya madah lebuh ke tama dalam mimpi aku suba. Anang irau ku maning nya bisi orang ulih mulai ke bungai nya nyadi mensia tauka mulai ke iya nyadi. anak aku baru, pia ku maning nya madah ngagai aku dalam mimpi. Tang kengka orang ke udah nguji lalu nadai siku orang tepulai ke bungai nya nyadi anak aku baru. Ti nyema nadai orang ulih mulai ke nya berasai nesal amat aku ngaga semua utai tu suba pia ku Raja Merum madah ngagai bala mayuh. Kenu ko aku ti udah bisi orang ulih mulai ke iya dipelaba ka aku nadai meh laki bukai ulih ngachau iya agi laban iya udah bisi laki. Nyema bisi pen orang ngachau iya nya ka ditinggang adat pia ku Raja Merum ngemanjai ke jaku iya. Nyau ka labuh ai mata Raja Merum. Bungai nya, ko jerita, nadai ditempaya ninting pagi dipesi ai. Indai Bungai Seri empu meh mesi nya ai enda diengkah di tanah nya ngelama tu. Ba tanju dapur din iya diengkah meruan utai endur nepu. Ninga Raja Merum. Madah bisi orang ulih mulai ke bungai nya nyadi anak dara iya baru. Besai ke rebai tuchum kunchit kemali dalam ati iya din. Nya nadai meh utai da enti kitai agi neh. Kitai pen nyau ka ga nemu bekeni ga gaya bala sida jeli sebala nguji ke penemu sida iya. Berengkah ari jenau dulu iya lalu mansut ke sigi batu. Batu nya lalu ditepu iya dalam chapek. Kenu ku iya batu nya ditemu iya pulai bira. Pendiau batu nya manih amat dipeda genyeling. Nya meh ku orang dia beduan jenau kelebih agi bala sida ke indai-indai orang dia. Batu tai nya jang pia ku orang. Anang pia ibu ah bedau nemu sapa orang ke benama jenau. Kita ibu jenau tu bujang enda jugau penaban anak dara orang pia ku jenau madahka ensumbau diri empu. Ninga ensumbau jenau nya bala mayuh chapuh ketawa. Udah sida ngetu ketawa jenau lalu berengkah ngadu ke pengawa nguji ke penemu. Sapek nya tadi lalu diiri ke jenau ai. Udah nya jenau lalu nyebut leka puchau iya ke enda didinga orang. Sepu jenau ke kanan kesuh ke iya ke mua peda enda lama udah batu iya ke dalam chapek nya ketik lalu tepanggai atas. Bungai seri nya, batu nya tadi lalu begasing. Nyinuk batu nya begasing ko ensera. Bala mayuh ke meda batu nya begasing bela ngenung magang sida iya. Amat pama ga penemu jenau nya neh. Tang meh sepengudah nya batu nya lalu engketik sereta lalu labuh ke baruh rumah lalu dipanggum uduk Raja Merum. Nya udah amba batu jenau nya nadai ba jenau enda mujur udah nya lalu ditangkan ke aruk. Aruk tu bisi mega penemu. Siti ari penemu iya ke dikembuan aruk iya nya puchau ngasuh ari bebali nya ke ka diuji ke iya ba bungai nya. Tang meh lebuh maya leka puchau nya disebut aruk. Nyau hari ga ujan, aruk mega enda mujur. Kenu ke ensera bala jeli sebala semina jeli empu enggau anak iya aja bedau nguji. Ingat bala kita sapa nama anak jeli? Nama anak bujang jeli iya nya Sauh ben Sumbau Tajai Ngelayang Ngerecheh Alun Gerumbeng. Bala jeli ke bukai udah nguji maging baka sida Simpu udah nguji pia mega sida ke bukai Rumpeng, Kali sereta enggau bala ke bukai iya ke enda ulih dirintaika nama ditu maging. 19 iku sida iya ke udah nguji. Bela bisi penemu magang sida nya tang meh nadai mujur siko mulai ke Bungai Seri nya nyadi mensia. Beh enggau seduai menyanik aja ai ke bedau. Sapa bagi seduai dulu deh pia ku Raja Merum bejako nanya tuai rumah Jeli. Aku tau nibuh enggau ngelak sida ke biak lak ke bala anak aku ga. Aku. Udah bisi tipek baka tapang udah diwan rembia baka lubok udah di ibun baya. Baik nya nemu diri empu udah bisi orang empu pia ku Raja Merum seduai lalu ketawa Raja Merum nyau enda berati ke kunchit kemali agi kunchit kemali duduk ngerimbai ke endi. Enda entu dipeda iya agi ga kunchit kemali dilindung tiang tengah. Beh lapa dei dai ga pupuk meh pia ku Raja Merum ngasuh sauh angkat. Kengka sida ke udah nadai sida ngenyigat sauh nya go jerita. Sauh lalu angkat belubah-lubah iya bejalai mansang ngagai. Bungai Seri iya ke diengkah orang atas puak kumbu ba ruai dia. Iya lalu nuduk kediri tisi puak kumbu nya. Mata iya merening Bungai Seri nya ku jerita dinga bekedumu-kedumu ga bala sida ke indu tisi dia. Ti iya enda ulih jadi enggau anak kitai tau meh enda pia ku dek wai pia ko Senai nelai indai Bangang iya ke benama Sidai. Au amat wai manah amat gamal nya dek wai sigat pia ko siko nya nye nemu nemu sida ibu nya ka nyabung anak sida. Pulai ngagai sauh nya baru kitai sigi baka tadi kena kitai betundi dulu uji kitai beratika. Ba rumah panjai sigi bisi orang baka indai tuai dua iku nya tadi. Udah nya sauh lalu mansutka Tanduk empelanduk ari pasung ke tema iya. Tanduk empelanduk nya alu dipanggai ke atas bungai seri nya. Amat manih tanduk pelanduk nya ko jerita ari ujung tanduk empelanduk nya bisi semechah sepemechah bekilat. Kepun iya kin chelum tanduk empelanduk nya dikembuan sauh nya nya penunduk. Sauh mega bisi pengaruh-pengaruh ke bukai, pengaruh munuh mega iya bisi. Sauh mega bisi nyabur iya ke ditangkin iya nya. Udah nya tadi sauh alu mantai ke penemu iya dipeda amat tak pansut asap ba mua iya. Peda bungai seri nya alu. Belubah-lubah terangkat entapung kira setengah depa ari puak kumbu nya. Tanduk empelanduk nya tadi endang agi mengkang atas bungai seri nya ko jerita. Udah nya sauh lalu angkat. Iya lalu ngadu-ngadu ke jari iya indah enda baka kitai ke ngaga mensia. Gaga iya pala, gaga iya mata, lalu digaga iya tubuh. Nadai digaga iya ngena utai nya, iya semina ngitauka jari iya ngaga mensia ngena ribut tauka angin. Iya meh sauh ka ngaga jari kenu ko jerita dia tanduk empelanduk enggau bungai seri nya lalu labuh. Uji ke iya baru baka nya ka. Iya mia ka ngaga pusat labuh ga tanduk empelanduk nya enggau bungai seri nya. Ketiga kali sauh nguji dia labuh baru ga tanduk empelanduk enggau bungai seri nya alu nyentuk ke tanduk empelanduk nya belah dua. Peda udah nya sauh alu nuduk kediri iya alu ngilik ke pala reti iya sauh mega enda mujur. Udah nya Raja Meru Malu bejalai mansang ngagai. sida jeli sebala. Nama udah magang bala kita tadi pia ku Raja Merom. Dia iya alu tepeda ke Kunchit Kemali. Eh nama asai ke nadai aku meda dei nguji tadi unggal pia ku Raja Merom. Bedau unggal dei ga bedau madeh. Beh nama dei ukai serumah enggau sida jeli pia. Nama ukai kita serumah iya tu jeli? Ukai ah. Beh ukai kita serumah ditu iya pia, pia ku jeli. Ukai ah. Kumbai aku. Bala kita mih nya tadi deh, pia ku Raja Merum. Udah nya Raja Meru Malu nanya, Ari ni penatai Kunchit Kemali? Dini menua ditu deh enggau? Pia ku Raja Meru. Emm jauh menua aku enggau. Aku tu datai ari menua Langgau, pia ku Kunchit Kemali madahka nama menua iya ari Langgau. Kini tunga menua Langgau nya. Nadai kala ninga nama menua nya nyelai amat pia ku Raja Merom ba iya enggau jauh nya enda kala didinga pia ku timbau Kunchit Kemali. Nya agi belala kita uchu sigi baka nya mih uchu nangka tau ga udah. Ditulis ke orang ke ngempu ensera Kunchit Kemali tu. Nangka tu ga iya ke udah diseruri ini. Ini asai iya bisi tiga hari nadai merindang bala kita ba iya uchu. Mayuh-mayuh pengawa ini. Anti orang bebelah pining ini pen bebelah pining. Anti ho belaki nguai ini pengawa belaki nguai. Mayuh mayuh pengawa ini. Enda nemu tinggal dalam setiap pengawa ke dikereja orang. Enti orang belah pining kangau ku enda enggau belah pining ini nya. Ni enda mayuh pengawa ku deh uchu. Kin kia mih ini nitih ke pengawa ke dikereja. Bendau ini ngeruban pengawa ka merindang bala kita semua ni ke pengawa ini empu. Nya meh ini nadai merindang bala kita tang bala kita ni irau chau. Pakai mayuh ga jerita ke dikirum ke orang. Ngena nemu ini ni ke ka ditusi kini dulu laban munyi ke utai enti empai diseruri diseleti ini ngan nyadi ka ditusi kini legi ini ke nyu katat katat ke ka nyebut nyu bebelit dilih ini nya utai ke ditulis orang nya mesti ka dibacha ini dulu berurun iya baru ini ka nyadi nusi ke bala kita uchu nya meh ganti ati kita bedau agi ini nusi jerita kasih bala kita uchu. Nemu ini kita peka nemu keni ke pengujung jerita Kunchit Kemali tu. Amat enda panjai enda agi nyuka sangkai ensera Kunchit Kemali tu. Nya meh ini ngarap ke bala kita semua teperindang uchu sebedau bala kita ninduk kediri baka ke malam tu. Selamat malam ngagai bala kita semua. Terima kasih ngagai bala kita ke enda leju enda bansu. Mending kini kuchau-kuchau merinding bala kita semua. Selamat malam ucau. Bye bye.